sulani nina ekudleni kwelizwe ngoba alithethi alithetha ukufakwa kwe-Gentiles uzama umpetho ukususwa insila. So umzalwane kumele abhekisise-ke into akayidlayo ngoba Tata masithi mhlawumbe okanye bebengayithathi phaya kwicawe yasekhaya kula vesi uba iBhayibhile lithi Ihagu uma ingakhiyo ekholwayo yokuba wena ucinga uba kufanele uba amaKrestu kumele na ayitye inyama yehagu kumele. Endikudalileyo mna ndinguThixo, akunakuthi wena ndikudalile nqa. Khumbula uThixo usinike zomkhosi ke phezu kwezinto zonke. Ayibonge Nkosi. Nakosuku namhlanje sikhona ke bazalwane bancane banobani siphulaphula ekhaya. Enathi namhlanje ndikhona ke banobani yandazi umonakalo eMashiya. NgiseKapa eCape Town sekusiwe Nkosi. Igcinile impilo yami andindodwanga ke ndinotata nabo bazazazisa bona ke nabo abazozaziswa ndim. Soqala ngase right ngase left lenze ba ubani ngase left ngase right ngase left. All right, basiqale ngapha utata sile yena before sibe siyaqhubeka. Egameni likaYesu seNazaretha siyabulisa ngutata ukula usifuleleke ikani. Ngithanda kakhulu uThixo. Inkosi. Hallelujah. Ngase left. Siyabonga ngase left hand side. Izazazisa ke abangcwele sithi haleluya, siphethe uhamba vangeli. Sithi malihambe ivangeli lakudala bazalwane, sibuyela kwinsika zevangeli, kwi-roots zevangeli. Ngihlanganane ke igama lami wabankelekethe ifana ikhaya lami lingapha eMount ezantsi wabhaxa. Ngudlameni ngesiduko. Okubalulekile ukwenzelwa nje inceba ukuzalwa ngokutsha. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Silapha ngabangcwele singabanga chithanga xesha. Siyazi umhlaba wonke siphethe iBhayibhile singamaKrestu. Siphethe iBhayibhile, siyalifunda iBhayibhile. Kube khona imibuzo esiye sibe nayo emakhaya. Sibe nayo imibuzo emisebenzini, ezikonzweni njalo njalo. So sizama ke namhlanje ukuphendula eminye imibuzo okusobe unayo ekhaya. Kodwa ke nawe ungazikhomentela uzixelele uba wena uyibona ilolo hlobo. Kodwa eyona topic sinayo ngamandla ke yoba ukho into okuthiwa ingulube ngesizulu, ihagu ngesixhosa, pig ngesilungu, kuthiwa ipork inyama yayo. So silapha ke namhlanje sizohlaba amadlala okanye sizodwela kuyo ukuze siqonde uba inoba thina singamaKrestu kumele na siyikhile okanye lithi izwi ngokwezwi ngokuthi sifika kwipork okanye kwinyama yehagu. Uba lithi iBhayibhile ngoba I'm sure ubani nobani nombuzo uba njani abantu abasindisiweyo abakholwayo bayithe ihagu, njani abantu abasindisiwe abakholwayo bangayityi abanye ihagu. Lithini kanye yonke? Sizophendula imibuzo ekhaya sincedwa nguThixo. Utopiki enzima noma nawe sowusiva nje uba hayi amasimba. Tata maniqale ngase right ukuze ndize ngase left. Ndiqale utata ukula apha ngase right kukho tata bakudala
abantu abasindisiweyo bayaziwa Ihagu bebengayityi okanye babeyitya but kweli xesha esikulo Ihagu ibonakala ityiwa umuntu wonke. Abantu abaninzi abasindisiweyo bayayitya ngoku Ihagu. Singayanga nje kumbuzo othi ingaba thina kusithathu nje bafela apha siyayitya okanye asiyityi. Kodwa mhlawumbe singayichaza ezimpilweni zethu kodwa ke asikho ngathi kakhulu kodwa sisezweni balithi izwi mhlawumbe ngokunje ngamagama nje ambalwa athatha Ihagu kumele na mhlawumbe okanye ngokucinga kwakho yokuba ingabe umzalwane osindisiweyo ohamba noYesu ayithena uMkrestu. Mandiphinda ngibulise ke egameni likaYesu Kristu. Inkosi Tata kakhulu, ndiyabulela kakhulu. Kule ndaba ke sithetha ngayo enyanisweni ke nyani ke kujulile kakhulu. Eyona ndingamandla kusekukholweni. Ngoba sibana imithetho emakhayeni ethu. Ngokuzalwa njengoba mina ndisuka eMkanduli. Ndikhulele ke enkonzweni yasekhaya. Enkonzweni yasekhaya ke Ihagu kwabe ngenxa yomthetho wecawe leyasekhaya. Ngenxa yomthetho lewecawe yasekhaya Ihagu yayingatyiwa and futhi ke siye silandelelwe ndandikhuliswa ke kugogo umama silandelele ke umama enze sure ukuthi xa sisiya ecaweni asiyityi inyama yehagu. Wenze sure wayithi athi ngelaa xesha uzamva umoya womntu oyityileyo ihagu ngelaa xesha. Kulaa nkonzo ke yasekhaya even ke neento ezenziwayo to participate kwiinto zakhona apha mhlawumbi funeke singabantu abatsha uzawungena esarawundini xa ujikele uzawuprofetha wonke umntu. So inyanisweni ke nyhani ke yindaba ejuleke kakhulu. Mna ke ngokokunokwam isemkhulweni ke le nto nasekuzalweni ngokokusha umamke uYesu ungene ngaphakathi. Ezwini ke lenkosi xa ufunda kwincwadi yabaseRoma chapter 14 xa ufundayo phayana uverse 3 uzayifumana ngekakuhle ithetha ngokudla. So ibe khona ke understanding into kwapha ke ihagu zakuqala okanye ingulube zakuqala ezo ke zazine demons. Izazine demons zemka nolwandle. So ngoku nakwazi ukubuya ke ngona ke the part entsha ukufa kaYesu Kristu nokuvuka kaYesu Kristu ukuze thina sikwazi ukukhululeka emthethweni umthetho kube Old Testament. So ndingabe ndibamba nje ke apho okwangoku. Hallelujah. Utata uyibekile wayibeka yacaca wayibeka ethi incwadi yabaseRoma chapter 14 uverse number 3 lithi izwi lenkosi lowo utya konke makangamdeli ozila ukutya okuthile nalowo uzila ukutya okuthile makangamgwebi otya konke kuba uThixo umamkele kuba uThixo umamkele. uJohn Roma chapter number 14 verse number 3 utata equote apha uthi yena emva phaya enjalo tata yayinjalo fumanisa uba kuzothiwa uba uyikile kwezinye inkonzo kuthiwe kufuneka uhambe uyovuma ba isikhubekiso mhlawumbe ndisitholile ngoba utye ihagu. So yayiba njalo but before ndiye ngapha ngase-right utata apha ngase-right ndifuna uphinde ndibuze ndibuyele apha kuwe tata ndifuna ndiphinde ndibuyele apha kuwe okanye masimnike utata apha left kum akangene nje sive kuba amaKrestu kumele na ayitye inyama yakho okanye ndifreyisa ngendlela engasini. Yazi ke mhlobo wami bengithi buyela pha utata wenzela uba ungalahlekelwa wabuyela cause uzawuthi nami ndithokoze ezinye izinto ibe pack awusongule abase-right kuqala. But ndifuna ndisenjiwe nami uba yonke into esizoyithetha sizoba based ezwini ukuze sikwazi uba sihambe noba uThixo uthi
Ndifuna sifunde izwi pha kwincwadi kaLeviticus chapter 11 uverse number 7 or 8 because I think mhlawumbe nenkonzo le yasekhaya uthetha yayithatha khona levesi ngoba iBhayibhile lithi pha kuLeviticus chapter 11 verse number 7 inyama yehagu mayingatyiwa. Kaloku inyama yehagu mayingatyiwa. Kaloku ihagu ineempuphu ezingacandekile kodwa ayityisi. Hallelujah. Lithi iBhayibhile kuverse yodwa kaLeviticus chapter 11 verse number 7 ihagu mayingatyiwa. So mhlawumbe ke tata masithi mhlawumbe okanye bebengayithathi phaya kwicawe yasekhaya kula vesi uba iBhayibhile lithi ihagu mayingatyiwa. On that time ke tata ndandisahamba icawe. Yes. And futhi ndangikamkela uYesu and icawe yasekhaya expecting ke abazali. If uyafunda even kwalapha eBhayibhelini ngokusendithila ke ndinamkela uYesu siwe. That time ikhona indawo etsho eBhayibhelini ba uze because sasijonga ukuthi siye ecaweni ngale mini yecawe but kufumanisa uba umsena kukhona. Whereas iBhayibhile lenkosi liselima uze uini thina so mna ngeliya xesha ke ubishop umfundisi wecawe yasekhaya nomakhulu uyabona but izwi lona libe lesithi uze ungili ndibe uyabona and futhi deske izikhondele sometimes ba nditye inyama yakho ndizayovuselelweni ndizimele ingacaweni ngenxa kabe nditye inyama yakho ndinalo loyiko loba mhlawumbi ndizawuprofetha ecaweni uyabona. So kwi-New Testament kokufela kwethu nguYesu izwi lenkosi uPetros the time uThixo ezisa izilwanyana uPetros ke ubenayo ke lento yongayiqondi kakuhle yokubapha ezawutya inyama yakho. Into ezinkohlo usho ngalo emakubhalwe kwincwadi yeLeviticus the Old Testament into ezingenampuphu ezahlukeneyo. Wathetha uPetros papa izingqondo wabiza igama ekuthiwa zingqondo. UYesu Kristu uthetha ke kuye wathi endikudalileyo mna ndinguThixo akuna ukuthi ngaphi. Endikudalileyo mna ndinguThixo akuna ukuthi wena ndikudalile nqa. Khumbula uThixo usinike zonke ke phezu kwezinto zonke ezizithozine zonke wasinikeza ubunkosi ngoba singazikhonzi zona singakhonzi kuzo zona zibuse kuthi. So that is why kulana uPetros ngokuna yena okuyinqandi anakutya uThixo wathetha kuye wathi akunakukwazi ukuthi endikudalileyo mna kuyinqandi. Okay say hallelujah. Ngiyithanda tata ndithanda sithetha from verse to verse as much as by Leviticus chapter 11 verse 7 esithi ihagu mayingadliwa kodwa uthi uPetros ngakufika kwincwadi yezenzo chapter number 10 ulele wabona umbono lithi iBhayibhile wabona into enjengelaphi sihla emhlo wasibona isilwanyana wabona wazibona wathi ke ngokani wakwazi ukutya kwathiwa yitya ndiyayiva naba ngexesha singayitsali sizaphinde kuyele kuwe bese mama ngidize ngaseleft kuthatha ukelekethe apha left kungathi icebo kaThixo singawagqibi sabuyela kuwe tata ndiyathanda ngoba siteleviticus saya kumaRoma 14 saya kuzenzo 10 so masize kudala apha left bakawukhethe mhlawumbe asendiukuze ngelihle lo igama lenkosi malidunyiswe malibongwe. Siyabonga kakhulu le topic le kudala sifuna ungena kuyo. I think kwa ela xesha le COVID mfowethu sake sayibamba le topic xa sabetho basibuyele emsebenzini. Ndifuna ke bazalwane nibe very aware about this topic because
abazalwane bayahlukanisa imbobo ezininzi bathi saba scattered xa sifika kwimeko yokudla. Imeko yokudla dibuyele nje ezwini. Umthetho wokuqala uThixo akawumisa wathi egadini eDeni mabadle. So kuyabonakala ukudla abazalwane kuyi-challenge. Mandigijime kakhulu ngoba abazalwane asinalo ixesha. Into endifuna ukuyiveza nje kuqala, inkolo bazalwane iyinto enqatshisiwe. Athi-ke uPaul mayechaza kuneveli elithi limsithe umuntu angayazi indlela yokukholwa ukuthi ihamba njani. Ngokugijima nje okukhulu masibheka kuGenesis uGenesis pha endalweni diqale pha uNoah emkhumbini. uNoah endalweni bazalwane ukuba imibhalo yaziphica. uNoah wayengazidli izilwanyana okanye mandithi-ke inyama lesibhiziyo namhlanje ipork, inyama yehagu wayengayidli uNoah. Masigijime-ke sijonge pha ku-Adam. uAdam ubekwe emyezweni. uAdam ebekwa pha emyezweni zange anikele ilungelo lokuthi makadle izilwanyana. uAdam ubekwe emyezweni kuthiwa makadle iziqhamo. Genesis chapter 2 ujonge ku-verse 1, verse 5, verse 17, 8, 9. So andibekanga-ke nge-order kodwa Genesis chapter 2 verse 1, 8, 5, 9 ume ku-17 ufunde lapho wena osibukele ekhaya. Digijime phinde kwalapha uGenesis chapter 3 verse 17 ufunde apho 19, 20. I-revelation eqhamuka lapho kuyadivilwa apho uba yintoni lenza u-Adam amisele ukuthi makadle iziqhamo. If uyajonga na kwisayensi umuntu amazinyo womuntu ngendlela akadalwe ngayo kukhona i-amphibians, kube khona i-vegetarian, kube khona inatsika into ezidla inyama only i-lions, yes, carnivorous animals, kube khona i-carnivorous animals. I-creation amazinyo yomuntu akadalelwanga uba adle inyama. Amazinyo yomuntu uma uwajonga udalela umuntu uba makadle i-veg. That's why kunamadoda eBhabheli oShadrach noMeshach bathi abazuzingcolisa, underline bazalwane, abazuzingcolisa ngokudla kukaNkulunkulu. Bazinqumela bona uba babuyela kwi-creation bazalwane eEdeni. Ubonakala ukuthi i-veg le kuthiwa bazidlela i-veg ababazalwane. Bazalwane ijulile lento ngoba siyehla siyajonga. Inceku yenkosi lapha ngase-right ike yathinta indaba kaPetro. uPetro kwizenzo chapter 10 verse 10, 16, 23, 21. Phayana bazalwane ayidibananga nento yokudla. La nto uyibhekisise nenamba yami zayishiya lapha. Undibambe qale kwenzela uba ndizifile lento ukuthi kwakuzanywa uYesu wayebonisa insila yamaJuda ngoba uPetro wayengumJuda. So bazalwane igwele lobuJuda lalihleli uPetro engazifuni inhlanga lento kuthiwa namhlanje i-racism. Sibona inhlanga azithandani at all.
ngoba i-racism insila bazalwane. UPetro ke uYesu wayembonakalisela uba kuzawufakwa abezizwe thina i-Gentiles evangeli sizawuvulelwa umnyango ngoJesu. Kuthiwa Petro hlaba udle kwabe kunezinambuzane ngoba uIsrayeli bazalwane njengoba sibona pha Leviticus chapter 11 phayana kuyabonakala uba izinto ezaziyinqambi zazingadliwa u-Israyeli. U-Israyeli wayengadli yonke into bazalwane. That's why le nto isifaka sibe nengxaki ezifana nezaseKorinte ukuba ukudla kuthi kuyabona kahle uPaul iqala eKorinte bazalwane le ngxaki naseRoma. Uba siyabhekisisa ndigijime kakhulu uJesu bazalwane wahlatshwa waba ligazi wachitha igazi kuthiwa sheep slaughtered shed his blood for us in the cross bazalwane. Ubonakalisa bazalwane that's why ubona uIsrayeli wayenikwa umthetho ukuthi xa chisa inyama or eyosa aqaphelisise khona la nto kuthiwa u-half done esilungwini. So kuyabonakala uIsrayeli uThixo wayethi mayangalidli igazi uIsrayeli nenyama yakhe mayosiswe kwenzela ukuba bangalidli igazi. Yini bazalwane yimfihlelo into yegazi. Ngako leqale lapho kudalwa umuntu igazi alikho bazalwane, abantu badla iveg. So umzalwane kumele abhekisise ke into akayidlayo ngoba igazi bazalwane liyabiza ngoba igazi kulapho kufihlwe umphefumulo. Sigijime bazalwane siphinde sijoge kwabaseRoma chapter 5 verse 1. Uxolo zami ndingakhathanga. Yes. Because uzaske libala. Ndicela nje sibuyele back. Yes. Kule ndaba kaPetro. Uba unento endiyivayo apha uthi uPetro phana kwakungathethwa ngokudla. Lithi iBhayibhile pha uPetro uchapter uzenzo chapter 10 verse 16 njengoba usitsho. Lithi iBhayibhile uverse 16 uthi lento yenzeka kwade kwaba bathathu. Laza ke laphuma elo lanyuka ezulwini. Okay, uverse 15 uthi Musa ukuthi ayityiwa into uThixo. Ngicela njena ngifunde. Yes. AbaseRoma chapter 10 ngizawuqala pha ku verse 11. Yes. Wabona izulu livulekile kusihla phezu kwakhe sitsha sithile ngathi zilinene enkulu ebotshwe kumasondo omane sithotyelwe emhlabeni. Yes. Okay, ngicela ufunde uverse 13 just because utata lapha uthe phana akuthethwanga kudla. Uverse 13 kwabakho ilizwi lisithi kuye vuka Petrose xhela udle. Okay. Uthe phana akuthethwanga kudla. Into exhelwayo isilwane mos. Into exhelwayo ngephana ligazi. Yes. Utata kweliyacala phana kuthethwa into edliwayo imifuno kuphela manehle. Uthe uPetrose nakanye Nkosi ngokuba yonke into eyinqambi la bethethe ngayo. Yes. La yonke into eyinqambi nokuba yengcolileyo andizanga ndiyidle njengamabeshilo. Yabona ivele liyabena namthetho wasekhaya ukuba pha ngokuya. Okay, kanti ihamba ndiyidle. Angiye 14 kwabakho oku kathathu sabuya uverse 14 uthe uPetrose nakanye. Okay, uverse 15 laphinda ilizwi okwesibili lathi kuye izinto uThixo azihlambulileyo musa ukuzenza inqambi wena. So into abangemandi ifune ukuyifunisisa utata welaqala uthe phayana akuthethwanga ngakudla. Yes. Izwi lenkosi phana lithe xhela udle. And then lokuxhelwa ke ngokunaye ke uPetros uyayazi ubaba izinto ezinezamphuphu
ezingahlukaniswanga ngokomthetho phaya eqaleni inqambi. Ngoku uvela ilizwi kakhona kuye lisuka kuThixo. Musa ukuthi okusikelelwe nguThixo mna ndinguNkulunkulu ukuthi inqambi. Ufika kufunda kahle u14 awunakuthi inqambi okusikelelwe nguThixo. Yes. Ndiyawuva tata. Andazi noba mhlawumbe likhona nje ndafuna ukuyihlola lapho. Kodwa lithi izwi lenkosi xhela udle. Xhela udle. Mhlawumbe okanye xhela udle uyibone empondweni lento. Then zange ide yenzeke physical. Yenzeke empondweni uthi dlamini utata ukeleke thina left kum. Zange lo nto leyo kwangathethwa ngokudla kuba mhlawumbe okanye kuba yenzeke empondweni okanye phathi uthi uThixo maqula uThixo thela noPetros xhela udle. Na ifike benzima apho ke ngoku itsokothe. Ifike benzima apho itsokothe kana ngoba lithi izwi lingabaxhela udle. Lithi izwi ngapha ayidliwe. Lithi ke ngoku tata apha kwangathethwa ngehawu ngenyama pha. Manje ngene mhlawumbe ngokuphendula nje uqaqanisa manje sigijime qala njoba umbono wabazalwane kufanele siqaphele masifunda izibhalo akuthethwa ngokuxhela apha umbono lo ohlike ezulwini eyona main agenda le main purpose apha kwakuzanywa ukukhutshwa ubuhlanga kuPeter obobuJuda ukuthi izizwe okanye iGentiles zizawungena enkolweni makayeke ukuzicalula. Okay, make sifunde pha ku28 verse 28 kwalapha kuPeter. Yes, chapter 10 verse 28 ubheke apha ke ba ndizama ukuliphendula bazalwane because sukani nina ekudleni kwelizwe ngoba alithethi ngokudla lithetha ukufakwa kwe-Gentiles uzama uPetro ukususwa insila yobuJuda ukuthi inhlanga zingakholwa kanjani because amaJuda ayengadli nokudla nenhlanga inhlanga zazingangeni nokungena endlini yokukhonzela ngoba zi-Gentiles asambeni bazalwane. Enzima lento iyachisa. Ngicela ufunda apha kuwesiXhosa kanti uphethe isilungu. Phethe isilungu. Ngicela ufuze uvesi 28 apha kuwe tata ukhulu. Kananjalo wathi kubo, niyazi kakuhle nina ukuba okusesikweni ukuthi indoda engumYuda inamathele isondele kolunye uhlanga. Mna ke uThixo undibonisile ukuba ngingabizi umuntu ngokuthi yinqambi ongongcolile. Siyabona abazalwane. That's why abazalwane kumele xa befunda izibhalo babhekisise kakhulu underline and then that's why ithi incwadi yeBhayibheli inyama ayikwazi okuthethwayo ngomoya. Umoya abazalwane uthetha ngokuchaselene nenyama. Apha kubonakala isikhonoliyasi indlela yokungena kwethu evangelini bazalwane andifuni ukujula ngoba itopic yethu ihleli apha ekujongeni ba ngabe ihagu le iyinqambi or asoyinqambi ngabe umzalwane oyidlayo inqambi ihagu ngabe iyakugcolisa na ngona eyona nto esibhesi kuyo bazalwane ukungcola komntwana phakathi umuntu othi nomuntu uswelekile isale elibhobhobho njengoba lembona ngcebe impahla ezimhlophe isale lento dilele ebhokisi kodwa oyena muntu ohamba zangu umfana kakelekethe usishile kodwa ibhobhobho lesele eyona nto esigcinanisekuyo bazalwane nokuthi abantu abasibukele kumele bajongisise lanto ngithethe ngeveli ilaphi kufuneka lisuswe laveli nokukholwa bazalwane ivangeli akukho lula emntwini osenyameni ngoba iBhayibheli and all iqala Genesis to Revelation ayibhekisi bazalwane emntwini wenyama. That's why the topic is very sensitive. Manje sibaleke sijonge uke wayitatsha ke incebo yenkosi ngapha ngase left indaba yokudla sendifuna ukuyisonga le ndaba. U1 Timothy
chapter 4 verse 5. First Timothy. Yes. Timothy ngokwesiZulu. Yeah, Timothy. Timothy ngokwamagama also Galilee. Yeah. First Timothy chapter 4. Chapter 4. But Timothy chapter 4. Yeah. Verse number usaqala pha ku1 siyoma ku verse number 5 siqale pha ku verse 1. Cela usifundele ke tata cela usifundele tata ukufoso ifuna lokho. Oncwadi Timothy chapter 4 verse 1. Ekubeni ngoko uKristu eve ubunzima ngenxa yethu esenyamelethi engenqameli wanzuzo ibi. Akabe ngothamiswayo. Yes, ndicela nje for uba singasuki kule nto sithetha nayo about ingulube. Yes. Because I notice utata uthetha just ukudla. Sithetha ngayo mos ingulube.